Oh, ngiyobe kumele sitabani kwangoma. Hawu, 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 hawu. Ithawula lokuzila uzolifaka kini. Elokuzila nibamongameli ngoba Uma yonke indawo wena. Ngabe ngaqoma bani? Ngaqoma bani bamongameli? Hawu. Baba ngikuthela ukwenzani? Hayi ukuthela, hayi ukuthela. Bamongameli. Kufiwa nini? Kufiwa nini? Bamongameli umoya uyalena manje ingubo iyaphazamiseka. Lembo. Mongameli sengiyivalile. Ikude nje. Hayi bakushutha yini? Usuthile. Akaze azasishuza ngithi lowo uyabaleka. Hayi shuthile usuke wagqagqamela. Sengaqeda ama-artist. Wenqubeka ngithi uyezwa njalo angazi ukuthi liphi i-artist engake ngathandana nalo mina. Ngaphandle-ke kwababa umntanami sahlukana naye. Baba umongameli imuphi mina i-artist engake ngathandana nayo? Sishonelwe la. Siyakhala ngakho isikhali. Ngizokhala mina kade ngikhala kangaka Hayi mina. namabele namathanga. Hayi bangikhali ngebele namathanga. Awunakho-ke baba umongameli.